Szkat i szkaciorze festenie się tam na naszym Ślązeczku zagnieździli, sztram usadzili, chocia można i teroski i poznanioki, i tam kajsik jeszcze na Pomorzu też grają i to nie blank źle. Neści szłoby to można powiedzieć tak, co sam u nas we Chorzowie, we Piekarach, Zobrzu, Rudzie, kaj tam jeszcze na tym naszym cornym ale pięknym Śląsku, richtyczne nasze śląskie karlusy, hopy, firnioki, żyniate, szkacą od zawdy. A ojce i starzyki uczą swoje dziecka, wnuki, przocieli, te już zaś też swoje dziecka, swoje nowe pociotki i tak już od wielu pokoleń, od telich czasów. Przeca richtyczny Ślązok, nasz chłop, Bergmont, Smelczysz, Feuermann i w to by tam jeszcze, kiedy jest sam tejszy prawy pniok, chociaż te roski insze krzoki i ptoki też już poradzą, musi we szkata grać, musi ze srogą uciechą na isto szkacić. I co i gyna, i nie jego najbardziej te roski nerwuje, poradziło zgzukać to, i że już i baby teści napoczli szkacić, a to ino można z kulisowiści, co by tak richtig łobadać, co tyż to te jej chopy we tych szpilach poradzą ujeździć. Ja. Wyparfinuje się taką mamzela, jedna ze drugą, lica napudruje, choby mulosz pucu na ściana naciepał, jakimś ich ostrym, litym sztywnym szczekacka se posztrajchuje i festenie medykuje i się zdona isto, co w tynczowskiej cijom ino ze kartoma we graca chopy uwidzą, zaroski blank do kna łogupną i bydą przy każdym szpilu zawalate, jak ta znomienno flaszka knut. No i ważniejsze u szkaciorze jest zawdy pytanie, w to dowo i w to pierwszy tajluje. Znaczy w to pierwsze łozdowo karty. Szkata się go tak naisto, to ino we trzech chopa, ale przy takich szkacowych turniejach to do stoła zicuje 4 chopa, tela, co ten, kiedy tajluje, razinku łozdowo musi no i sąprzód pauzować. A z kuli tego też baby nie mają radę szkata, bo ten na pauzie na lewo gorzołecka, albo leci ponia na sztela, kie już i nie nastyknie. Pierwszym tajlującym jest ten, który ze cołki tajli wyciął najwyższejsza karta. Reszta siado podleraj ze jego lewej zajty. Ten grocz ze lewej zajty od tego, co tajluje, co łozdowo jest na przodku, już zaś trzeci, albo ten, co tajluje, kiedy szpilują we trzech, jeździ na zadku i tako jest kolejność przy tiszu. Napoczyno się aukcjo, znaczy się rajcowanie. We której to aukcji najważniejszą zachą jest wert farby, kiego się rajcuje, wiela się mo dubków albo chłopców i na ostatek wiela się mo szkartków ze jednej maści. Nie idzie sam tak naisto opowiedzieć wszystkiego, bo też nie jest to książka do szkata, ale cołki czas idzie przecam złoto, co by zbamuncić tego, w który zatela nie poradzi grać. Machluj łapami, to można nogiem ci pundzie. Godają hopy do tego, w który nie poradzi jeszcze za dobrze tajlować, tasować, można mu się jeszcze karty metlają. Hebnij ta tajla! Znaczy przełóż karty. Nie kukaj pod kiecki, godo się do Wrazickiego, kiedy gawcy inkszej mówię karty. Hebaj ze świekrą szkata we chlewiku turnową, godo się do takiego już imigranca, kiedy coś ich tam spaskudzi przy graniu. No, wyfuknij zegarot, bo trąfy furgają, to do dziada, kiedy blank nie poradzi spokopić i że kolor, lebo atu, trzeba musowo zawdy obsłużyć. No toż jademy za muzyką, kiedy ktoś ich dowo kontrasoliście. Mamy, lebo nie mamy raus, znaczy się mamy, lebo nie mamy 31 łocek, kiedy trzeba mieć, co by nie dołożyć jednego rajcowania temu, który gro. Jeszcze idzie wysznajdować komuś cyjna, lebo tyż mieć 3 dubki, ale pierońsko murować, albo tyż jeszcze mieć blank, długo flejta, znaczy się wiele kartów ze jednej farby i to wszystko są naisto farbiste, szkatowe auzdruki. Największym łostudą dla richtycznych szkaciorzy byli od zawdy i są do teroska roztomajte przemądrzałe kibice, takie łoszkliwe klugszajsy. A najgorsze z nich to te, które same nie grają, ale wszystko najlepiej wiedzą i szczyc im się gęba nie zawiero. Te, które wszystko skrytykują i rajcowanie, jak w to z czym wylos, co dociep, kaj się przeciep i takie tam. Dla takich to stary chorzowski szkaciosz i gołębiosz Konrad Neumann i jego kamraty mają jedna odzywka.
Hopie, dej się pozór, bo na Lipinach jednemu takiemu rajcy ślepie widołką wydubali i na Belowie go do rantu wykludzili. Po rozgrywce Juzaj Solista rachtuje swoje ziątki i jak mu zatela go do tak. A mnie styknie, mam 61 łocek i szluz. Z tej króciuszki geschichte genau widać wiele tak poprawdzie idzie noś roztomajtych słówecek, a z druku, kiedy nowe szkacie, przyszkacie, judy szkaciorzy idzie usłyszeć, co już ci się po lekuśku kajsik też traci, jak i insze śląskie przywyki, ceremonie i śląskie auzdruki. Szkat to nie jest lecy jako gracka, to jest, jak to mądroki go dają, szlachetna gra karciana. Chociaż z biedą przyszłoby sam porachować i chociaż 200 lot. No i bardziej miarodajnym zdosie, co wypokopienie wszystkiego i narychtowanie regli tych gracki idzie ściepnąć na takiego zaksońskiego Anwaltra, notariusza Ferdynanda Hempla, który do kupy ze jednym magistrackim beamtrem, radcą Nifé, z kuli tego, co się im pieronem pszniło, mierzło, przyszli na te idy, wyszturlirowali na cołko gracka wyszynku, we taki kaczmie pod mianem Ratskeller, zawdy jak idzie zmiarkować, kole magistratu się słepało, znaczy ratuszowo pewnica we Altenburgu, dawniejszej stolicy we Turyngii, deczko na zachód od Drezna. Wszystko działo się to w 1817 roku, chociaż udało się, co we szkata bezmać szpilowali też już kajsich i kole 1750 roku we Osterlandzie, takiej dziedzinie Welelipska, ale żaden tam tego potwierdzić nie poradzi. Jeszcze jedne, żaden tak poprawdzie nie poradzi powiedzieć, skany wzięło się te miano skat, lebo jak dawniej pisali bez C, scat. Chociaż na zicher razinko miano jest starszejsze od samej gracki. Wszystko, co ludzie o tym berali, wzięło się od takiego, jak to teraski go dają, tajlungu, od tego, co je w tym szykownym szkacie najważniejsze. To jest bali i do niektórych, jak ostatnio deskaretongu, co je najważniejsze do tego szkaciorza, takiego mądrale, takiego Anglibera, który za tela rajcuje. Telajno, co o tym w to tak naisto wygro nie idzie powiedzieć, jest cufal, tref i tym naisto nieświadomy tajlung. Ku temu trzeba mieć, rachuje się dobry Filip, dobrą pamięć i wartkość, bystrość umysłu, jak to sztejc zgodają Poloki, kiedy się szkata naumieli. I trzeba jeszcze pieronym dawać pozór, no można downi, na to, co wtoci tam rajcowo. Teroski bele w to, bele co rajcuje, a nie skorzy jest wada, bo żody nie poradzi spokopić, o co kamratowi się odłajdziło, bo cołki kumszt rajcowaniu, tyż się już kajsik traci. I coroski myni szkaciorzy poradzi richtycznie i do ostatka wyrajcować swoja karta. Tajlung, a tak poprawdzie ten skat, to jest ten pieprz, te korzyni tej gry. Czyli to ślązoki ze niemieckiego tajlung, czyli dzielenie, podział, rozbiór. Te dwie szkartki ze 32, które się odkładą bez ten czas, kiedy się rajcuje, w ten czas, kiedy całkiem 30 kartów jest rozdawanych, co się zaś mianuje tajlowaniem. Tak jak Kosik od połowiny XIX wieka idzie powiedzieć, co szkat poszł we świat i napoczli insze grać da gracka dalszy łodność. Z Altenburga bez Drezno-Lipsk gracka ta rozszerzyła się na całkiem Niemcy, dalszy powędrowała do Francji, przepłynęła kanał La Manche, a już zaś emigranty, te które pitali do Ameryki, też i tam napoczli grać. Grali w ten czas, kiedy nie było roboty, a tym tam wszystkim hopów się weselnie mierzło, bo naokoło było ci naisto cepiato, no i ze babami festelnie knap. Już zaś inszy hop, który mianował się genau, tak samo jak ten, co tego szkata wypokopiał, tyż Hampel, tela, co ci był to srogi profesor z gimnazjum. Napisał pierwszą książkę, w której zebrał do kupy wszystkie zakony, wszystkie regle i przepisy tej grackiej. Ze tymi ci ale jest skuplowano jak już zaś geschichta, którego się najczęściej odprawia wszystkim młodziokom, którzy napoczynają dopiero szkacić.
Wiecie, trafili się przy szkacie kamraty, napoczli rajcować i łoro zglacaty Antek pyto się tego kurdupla Edka. Coś ci się tak do 100 pierunów kichrał w tej bance, kiedy my z AKS-u jechali nazad sam do Petra. A no to bestoż, że ten łochentol, co styrco kole mnie, kiedy już pichnął ten portmany starej babie, wraził ci go mnie do kabzy. I z kuli tego tyś moga teroski grami z wami grać szkata, bo tak by tak nie przegrą moje betki. I kaj napoczli sam u nas na Śląsku, a i we Polsce grać szkata, też nie idzie genau powiedzieć. Chyba ino tela, co to musiało być richtig u nas na Śląsku, tak ze słusznością mienią wszystkie richtyczne Ślązoki. A to z kuli tego, co się sam we pierwszych latach XIX wieku mocka ludzi ze Niemiec przychludziło do samtejszych nowych grubów i modernych na łączos werków. Peszkata grali wszystkie i do dzisiaj jest to chyba najbardziej gryfno i wywołano gra we karty. Gracka, którą mają radzi i młode i stare, robole i inżyniery, a od połów lat bali i baby. I tak jak kiedyś familie grali, śpiewali nasze śpiewki, starzyki flejgowali, cichtowali briwy, harcery, basztardy, lebo akwariowe rybecki, tak teroski szkacenie starziki, łojce dowają skozać, naumią swoje dziecka i dziecka. Znają chorzowioki jednego szkaciorza, od zawdy szkaciorza Konrada Neumana, pisło mu już bez 90 lat, kiedy można i do dzisiaj mu 2 ptoki. Szkat i jeszcze do niedawna briwy. Jego farbiste auzdruki, przysrywki, szpasowne kąski, to tak naisto językowe śląskie perle naszej samtejszej gotki, chociaż ziebko tam jest ze niemiecka. No bo kuchni ciejno. Farby we kolorach, maści, to podle szkaciorzy, ajchle, krzyże, krojce, znaczy się polskie trefle. Wein, green, wino, to piki. Herce, ruty, czerwone, to już te literackie kiery. A na ostatek szele, dzwonki, kulki, to przeca karo. Byli jeszcze kiedyś czasy, kiedy net we każdym werku, na każdej grubie byli kluby szkatowe. Teroski to ino ostatki, chociaż można ich coraz więcej uzać. Są we tych gryfnych domach kultury, które idą wszędy za betkoma. Już zaś turnieje tych wszystkich szkaciorzy są kajsich po szynkach, po knajpach, biersztubach, grosie, bez lato na Lidze, do mniejszej Dolinie Górnika, we Domu Kultury na Ląpy, we Starym Chorzowie, albo we Hajduckim Duo, to ino we Chorzowie, chociaż tak jest we każdym śląskim mieście. Jeśli też i Liga Polskiego Szkata, tela, co się łoni, nie za tela nie godo, bo i pieniędzy tam też nie ma za wiele, co we Puzbalu. Sponsory jakiś ich się nie garną ku temu, bo nie idzie przyjść z kuli szkata na pierwsze zajty Zeitungów, albo do tego radioka ze Luftklapą, znaczy się do telewizji. Pierwsza olimpiada szkatowo, srogi turniej szkatowy zbajstlowali jeszcze w 1886 roku w tym Altenburgu. Nieskorzy, kiedy się tam trafiali na kongresach, mocci na nich dyskutowali, uchwalali ostomajte zakony i regulki, a wszystko to, co wy pokopili, zaroski sprawdzali na ostatkowym turnieju. I wiecie, ten Altenburg to była zawdy stolica szkata, tela co po II wojnie, kiedy ci już one zrichtowali ta cołko Deutsche Dramatische Republik, Niemca z richtig fajnymi Niemcami, druga stolica szkata to był Bielefeld wele Hanoweru. No ale to już nie było to. I teroski juzaj, po tym obaleniu muru berlińskiego, wszystko jest tam w tym Altenburgu nazwa. W 1899 roku na kongresie w Altenburgu narychtowali też pierwszy Narodowy Związek, taki Verein od szkata, a już zaś na 11 kongresie w 1927 roku zrychtowali pierwszy i do teroski jedyny Szkatgericht, znaczy się sąd szkatowy, który jest najważniejszy do wszystkich szkaciorzy na całym świecie. U nas we Polsce też, choćby nie wtore łoszkliwce i klugszajsry we Warszawie go dali blank co inszego.
Mało w to ale miarkuje, że w tym Altenburgu, na 100 kilometrów od Drezna, jest jedyny na całym świecie denkmal, który postawili ci w 1903 roku. Ten denkmal pokazuje ci 4 chłopców, szkatowych dupków, jak się oni sztram pierum do kupy zecia. No i szkaciorze ino miarkują, kiedy zawdy jest ci tam między nimi najważniejszy. To jest naisto dupek Kreuz. Tam też w tym gryfnym zumku, w którym wandluje się jeszcze od czasów tego cesarza Fryderyka I Barbarossy ze XII wieku, jest ci gryfne muzeum kart i muzeum szkatowe. I werci się jak naisto tam obejrzeć. Tak jak i ojgy ze swoimi kamratami, Niemcami, bez lato 1989 roku. Wiecie, już jak deczko zwikowany, ale sztyc nie poradza spokopić, jakimi gonkami, przygonami, dróżkami krajzują po świecie roztomajte spaszowne geschichty, wicne osprowki, no i wszystkie błozny i wice. Berołek sam już kiejsik o moim kamracie Gustlu, festelnym szkaciorzu, w który bali i w niebie nie ustał szkaci. Zdało mi się, co kto usłyszał jeszcze od mojego faterka, albo jego kamratów szkaciorzy i tak, jak to spamiętał, tak jak to też nie szkodzi, byle kajło sprawił. Na binie, w radioku, albo też pisał w roztomajtych cajtungach o tym. I kuknijcie, jaki to niespodziony fal, oby pierun piznął w panczkraut, jak mi się przytrefił. I jakieś ich z rańca habozie wyciepnąć do hasioka, a samołowo z kuką, a wele naszego familiokowego hasioka leżą szkartki ze starej, potarganej książki. A iże jemu festelnie rod wszystko, co napisane, tużech poskładał, to co znot dokupi i pokazało się, co to jest, co to była książka o szkacie i o szkaciorza. Wydane to było w 1947 roku, ale bali i tytulki nie poradziłeś zmiarkować ze tych kielanostu szkartek, bo tak była potargano ta książka. Jedne, co tam było interesantnego, to geschichta o starym Ignacu, w który pieronym rod miał szkacić. I było ci to jeszcze napisane ludzie po naszemu. A oto tak teroski sam żychna podług tej potarganej książki, tela co niektóre słówko zdziepko zweksluje po mojemu. Autora, którego blank nie miarkuja, przeproszam za to. I żychna to tak, jak to znot w tej książce. To było łuńskiego roku. Stary Ignac czekał, jak wdycki we kosz do niedziela, po południu na swoich synków. To byli już stare hopy, żyniaty, dziecka mieli, a on jeszcze jak dawniej do nich Maxkliku, Hanku. We niedziela po południu hoby i siekiery furgali, musieli chłopcy pendalować do ojca, pograć we szkata, poszkać. Wiedzieli, jak nie przyjdą ku ojcu, to swojemu staremu faterkowi cały tydzień popśnią, popsowają, a iże ani on, ani oni nie będą mieli niedzieli, jak przynależy. Szkat i fajfka to było wszystko, co stary Ignac miał jeszcze ze życiu. Fajfka kurzył po kryjącku przed swoją starą Tildą, doktor powiedział, co kurzenie festelnie mu szkodzi, ale doktor daleko, a fajfka smakuje. No i przecańcz dożył z nią 80 lat, to pewnikiem jest i ten rok, albo i 2 tyż przeżyje. Ino jego Matylda fest przezywała, że blank swojego doktora nie słuchał. Z kuli tego też krył się przed nią z tym kurzeniem, ale jak jego chłopcy przyszli, to miał łopowoga i kurzył bali i przyni. Szkata grał od zawdy. Nauczył się szkacyno od swojego ojca, chłopcy nauczyli się od niego, a dziecka chłopców nauczą się od swoich ojców. Ignac się już w życiu nabakał, nagnypił, na grubie robił, ze sztajgrami, z dyrektorami się hatrusił, sztrajkował, elwrym był i na bieda szyby łamził, dziecka wychował, no i teroski już ino czekał, aże mu się zemrzy. Tak po prawdzie to mu się przynależało, co by dyrekt do nieba poszło. Przeca żół jak należy, żadnemu nie krzywdował, a też dziebko cyganienio przy szkaceniu to się przeca nie rachuje. Dziecka są moleśne, porządne, więcej przeca od niego nie mogą chcieć. Jedną ino z zachum Ignac się tropił. Eźli będzie tam na wierchu mógł szkacić. Przeca farosz tak pieronują na te dioseckie karty. Kiedy tam żadnego grania nie było, no toż ament. To woli pójść do piekła, raczej z diobłem rąbać w krojce, albo szele niźli z Pejtrem całki dzień śpiewać pobożne śpiewki.
Chłopcy byli na czas, od 3 do 5 szkacili, ze kontrum ryj, zup i bok. Rusto Ignac bali doł i korfanty i wygrał, a cyjny Sznajdowo jakby miał takie ślepia, co bez te karty poradzą widzieć. We połowie nulowera umrzył. Nie strzymało biedne stare serce, wszystkie gwinty byli już wylajerowane, maszyna się bank popśniła, chłopcy go fajnie oblykli, pokładli do truły, a pod głowa mu dali tajla szkat kartów, co by mógł Borok się tyż tam na wierzchu poszkacić. No i było tak, jak miało być. Pofurgnął stary Ignac prosto do nieba, a te swoje szkat karty dzierżył w rękach i medykował. Przydają mi się tam na co, albo i nie przydają. Święty Peter uwidział go ze daleka, szeroko rozewrzył mu dźwierze, ale kiedy już był blisko i uwidział też karty we jego rękach, to zaroski te wrotnia niebieskie zawarł. Poczepnij te karty, to cię wpuszcza rań, powiedział Peter. A nie ciepna i tela. Poczepnij, a nie ciepna, powiedział Ignac. Jo smola na woz, kej tu nie będę mógł poszkacić. Lucyper nie poradzi się na mnie doczkać. Pyrsk ida, ja mam radszy ogień i karty, niż też ma cukier i zana bez nich. Święty Peter na to się festenie zlęknął, co też będzie, jak jego wodza się dowie i że puścił tak porządnego chłopa do piekła. I to ino z kuli głupich kart. Doczkę, ozwał się Peter, poda się ino spytać. Siednął se na chmurę, jakaś ich pofurnął, skąd się wrócił za minutka. Mam cię wpuścić, powiedział Peter, ale szkat karty może ostawić samomie. Kiedy ci się będzie chciało poszkacić, toż przyjdź ku mnie, oddam ci je, pójdziesz przez ten tor i tam se pogroż. Przed ta brama. I no miarku, wiele razy będzie szkacił, tyle razy na dole będzie padał deszcz i będzie pierono bicie. I tak też się stało. Teroski już pewnikiem wiecie, jak leje deszcz, to stary Ignac nie mógł już trzymać, gro w karty, szkać. Jak przy tej sumeryi 100 pierońsko gruchnie, to wiecie, stary Ignac triumfuje. A kiedy lecą sakramenckie pierony, a to stary Ignac przegrywo szpil ze kontrą. I sami się wspomnieli na ostatek słówecka jednego richtycznego kocendra i wigejca, który już dawno temu powiedział, co wszystkie wice byli wypokopione można już i we starożytnym Egipcie, a do dzisiaj ino wekslują się miana, czas i miejsca i teraźne ludzie powsztorzają ino to, co insze już dawno temu wysztudierowali. Oj więc pnioków.